Arkadaşlar bugün link kapağından nasıl ses çıkarılır onu göstereceğiz. Önceden de göstermiştim. Ama o kırıktı gördüğünüz gibi. Elimde bir tane sağlam var. Dışarıdan 8-10 tane topladım. Eve gittim gizlice. Bakın nasıl yapılır onu göstereyim. Elimde düzgün var. Bu da kırılmak üzere. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Beyazladı şurası. Kameradan çıkmıyor olabilir. Bak şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bak. Şimdi ilk önce kapağı şöyle bir sıktırın. Şöyle. Bak şöyle bak. Sıktır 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 şöyle bastır bastır birleşecek kadar. Çok yap bunu. Çok fazla yap bunu bak şöyle. Yap. Yaptık. Tamam. Çok fazla yerilecektir. Bu çok iyi. Bunu sakın bozmayın bak. Buradan bastırın. Bastırdık. Bak fazla. Fazla da bastırabilirsiniz. Çünkü fazla bastırmadan olmaz. İlk önce fazla. Ondan sonra şu köşeleri var. 2 tane bunu şöyle yapıp bastırıp bakın. Bu ortaya bastırıyoruz. He dışına değil, ortasına, içine. Bak. İçine değil bak burasına. Bastırıyoruz. Ondan sonra köşesinden bastırdık, ettik. Bastırdık, ettik. Size bir bilgilendirme vereyim. Maalesef link kapakları en fazla hani benim gibi çok yaparsanız maalesef bir gün ya da hatta bir günde değil, eğer kullanılmış alırsanız 1 saat yarım saate gider. Eğer kullanılmamış taze alırsanız bir gün ya da 2 gün dayanabilir, belki 2 gün, o da zor bir ihtimal. Yani ben eve 8-9 tane gettim dışarıdan bulup. Cidden bakın şöyle link kapağımda görüyorsunuz. Bakın tekrar gösteriyorum. Buradan bastırıyoruz. Şöyle bakın. Bunu sadece böyle yapmayın. Böyle yapanlar var kardeşlerimiz. Sadece şöyle yapanlar. Bak. Gösteriyorum. Bak şöyle. Maalesef böyle olmaz. Kenarlarından ilk önce bak tekrar gösteriyorum. Şöyle elimizle bak bastırıyoruz. Şöyle bak. Tamam yaptık mı? Tamam sıkıntı yok. Hemen şöyle yapayım. Bu sıktırdık. Buradan ortasına bastırdım. İyice bastırın. Siz de bayağı bastırın. Çünkü kullanılmış varsa bu daha da kolaydır. Eğer kullanılmamışsa bu biraz zorlanır. Ama çok fazla dayanır. Şimdi kenarlarından ikisini de bastırıyorum. Bakın sese bakın. Bakın. Link kapaklarını nereden bulabilirim? İlk önce çöplerin içinde link varsa kapağı yerindeyse olabilir. 2. Yerlerden olabilir. 2. Eğer bir çocuğun yerinde link gördüyseniz ya da çoğu hani Kur'an kursunda falan bir yerlerde link dağıtıyorlarsa orada çok fazla vardır yerlerde. Ya da link alın. Onun kapağı vardır zaten. Ya da arkadaşınızdan alır. Verirse link kapağını, tamam. Videomuz bu kadardı. Cidden iyi bir video olduğunu düşünüyorum ben de. İnşallah hani beğenirsiniz gibi benim şey. Bak benimki kırılmak üzere, az yani yarım saatlik ömrümüne kaldı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.